Selamat datai lalu terima kasih ngagai kita laban udah datai ba channel aku. Iya ke diberi nama Ruai Maya Lepa. Nyadi ke sekali tu aku deka nampung baru jerita Linggir Mali Lebu jauh ke agi ba tusun iya ketiga tu. Ngambi enda masau jam dinga meh jerita tu. Sekali tu kitai deka ngenangka Raja James Brooke nyerang Padih, Paku enggau Rimbas. Ketegal pengawa Iban Saribas enggau Skrang ke deka bendar nyerang menua orang ba sebelah tebing tasik baka tu, Nya kebuah Raja James Brooke mai bala sedadu tasik British ke diuluka Kapten Henry Keppel ngena kapal ke diberi nama HMS Dido mudik Batang Saribas lalu nyerang rumah OKP Dana Bayang ba Padih, Rumah Linggir Malilegbu di Paku enggau Rumah OK Gun Mangku Bumi di Nanga Tawai, Pati Sungai Saribas eh Pati Sungai Rimbas. Lebuh serang Rajah Brooke keterubah iya tu, Uyut endang enda dapat agi nguluka bala laban iya endang udah tuai bendar. Nya kebuah iya ngasuh anak iya Linggir ke agi biak nguluka bala belaban enggau bala raja. Linggir enda ngasuh bala manuk sabung iya neruska diri ngelaban bala raja, tang nyurutka diri ba ulu Anyut enggai ke bala indu nembiak iya bebadi. Iya semina ngasuh bala manuk sabung iya ngipak munsuh nyengkaka bisi berani nitihka sida. Sida sempat ngelalaika bala nembiak redak laban ti dipadahka bala laut ari ili. Rita bala James Brooke datai nyerang sida mai bala Balau, Iban Lundu enggau Laut Kuching. Bala sida Raja James Brooke datai ngena kapal besai ti diberi nama HMS Dido betuaika Kapten Henry Keppel ke mai bala sedadu laut British. Lebuh serang Raja James Brooke tu bala Linggir nadai bebadi. Semina rumah Uyut di Emperan Kerangan Pinggai ditunu bala raja sereta enggau sekeda kayu buah ti ditanam sida ngelingi rumah bisi ditebang bala raja. Lebuh tu, tampun antu pala lanchang Apai Lanjing, angus lalu pia mega kenyalang lama niang Saang laki Selaka ke ditaruh Uyut pen lalu angus dibai rumah ke ditunu bala raja. Dipadih. Ke dulu agi diserang bala raja, OKP Dana Bayang mega nyau tuai bendar. Nya alai iya nya alai bala iya betuaika Aji, Nanang enggau Luyuh nanka kuta di Nanga Padih. Kuta tu alah tang orang nadai bebadi laban endang udah sedia ngelarika diri. Bala OK Gun mangku bumi pen alah mega ditawai. Sida raja nyerang Padih, Paku enggau Rimbas dalam sepuluh hari aja. Kebuah Raja James Brooke nyerang Saribas enggau Skrang maya tu laban sida deka ngerembai sereta ngukuhka kuasa iya ke nyadi raja merintah menua Sarawak tu. Lalu ngasuh tuai-tuai bukai taluk sereta nerima Raja James Brooke nyadi raja menua tu. Sebedau tu, semina Laut Kuching enggau Iban Lundu enggau Balau di Banting udah nundukka perintah iya. Nya alai, seagi-agi tuai Iban enggau tuai Laut menua tu enda talukka perintah iya, penuduk iya ti nyadi raja menua tu lalu enda kukuh ba runding iya. Udah bekau ke belanggar di Seribas. Tu nya ngujungka OKP Dana Bayang enggau Linggir Mali Lebu dikangauka Raja James Brooke ngagai kapal iya di Tanjung Sabuluh dalam kandang Saribas Ili ngasuh seduai iya nyerahka diri nundukka perintah. Tang iya enggai nyain surat ti ngasuh iya nyerah laban iya agi enggai nunduk tauka ngelala perintah ti dipegai Raja James Brooke. Lalu maya nya mega Raja James Brooke bisi nulis pasal seduai ti munyi tu. Orang kaya pemancha dana Bayang ari Saribas diatu bisi lalu ngagai aku. Iya tu orang ti pemadu iya diketakutka sereta mega pemadu berani. Iya enda besai gamal, lalu pendiau iya likun sereta umur iya nyau tuai. Lengan kanan iya singkung lalu tubuh iya penuh laban litan abi pantap sereta abi tumpuk sangkuh. Aku deka bendar berati sereta merening gamal iya. Lalu ari semua tuai bukai dalam batang ai nya, ba runding aku, iya siku tuai ti pemadu pandai sereta lurus ngiring bala nembiak iya. Siku agi tuai bansa asal ti sama bisi lalu ngagai kapal aku, iya nya Linggir. Tubuh iya baruh sereta manah bendar dipeda. Mata iya gining-gining baka perening mata ular bisa lebuh iya duduk atas dek kapal. Aku enggai badu merening ulah iya ti likun laban Ari perening mata iya ti tajam bisi pengering, pemintar lalu nemu beperagamka utai dudi hari ila. Sila mata iya mit sereta tajam indah baka jarum kumpas. Nya nya tadi uh, peninga iya ke ditulis iya ba bup iya di atas kapal maya nya. Okey, kitai diatu nyambung baru. Sama datai maya tu mega tuai siku ti benama Linggi. Ngarika sida ari Skrang laban Libau Rentap enggai meda orang putih. Lebuh ke betemu Raja James Brooke madahka tuju iya mesanka semua sida ngagai kapal iya. Iya minta Iban Saribas enggau Skrang badu agi ngayau. Sida tiga sama nadai batang saut ba pekara tu laban nemu diri bedau deka dipegai bansa orang bukai. Lalu pia mega, pengawa bebaik tu enggai digaga naka nya aja laban mayuh pengerusak udah nyadi. Sida tiga semina ngangauka raja aja. Tang sida nemu mayuh pengawa patut diaduka dulu bedau sebedau bebaik baka pengawa megai sereta ngemansangka menua baka ke diasai kitai ke diatu. Tuju Raja Brooke tu maya nya semina deka nyekat pemindah Iban Saribas enggau Skrang enggaika ngaga pengachau lalu iya ulih numpuka pengawa iya ti ngerembaika kuasa iya ngagai menua bukai dalam menua Sarawak tu. Ari nya tadi iya tau ngukuhka penuduk iya ti nyadi raja megai menua Sarawak. 12 bulan udah nya kena ke lapan ari bulan lapan, 1844. Sida Raja James Brooke datai baru tang sekali tu sida tama ke Batang Lupar lalu nyerang Sheriff Sahap di Patusan enggau Sheriff Mulah dalam Undup lalu betempuh enggau Iban Skrang ba endur ke dikumbai Kerangan. Lebuh ke nyerang Undup, dia bala Sheriff Sahap enggau Sheriff Mulah nadai nan tang ngelarika diri. Lebuh ke nitihka bala Sheriff Mulah lari, Siku bala sedadu tasik British ke bepangkat lieutenant benama Wade parai lebuh ke betempuh enggau bala Iban Skrang di Kerangan, bala raja mayuh bendar parai. Nitihka tulis Kapten Henry Keppel empu, bala sida ke parai iya nya Mister Stewart, bala laut 30 iku, nyengkaum tuai sida ke benama Datu Patinggi Ali enggau tiga iku bala kelasi kapal. Dalam taun 1847, Linggir mai bala 60 iku ke Kuching. Tuju sida tu endang deka ngulihka pala Raja James Brooke di istana iya di Kuching. Linggir empu mega endang enda puas ati laban ke enda diasuh Raja James Brooke ngayau agi. Nambahka nya, Raja James Brooke pen nadai ga mai sida mindah ngayau ngaluska menua bukai, lebih agi mai sida iya ngaduka pemansang menua. Nya alai iya nyau berunding ngiga jalai munuh Raja James Brooke lalu ngambi pala iya dikena iya mantupka pemerani ati diri nyadi tuai Iban Paku. Nyadi malam sida datai di Kuching, iya lalu nguluka bala iya niki ngagai istana Raja James Brooke. Lebuh Raja James Brooke makai enggau bala iya, iya ke benama Charles Johnson Brooke. Meda bala Linggir datai ngenyit, dia deh Raja Brooke ngelaluka sida lalu ngasuh sida duduk ba geladak berintai-rintai ngelingi mija ke alai sida menyanak nya makai. Laban penatai sida nya, Raja irau sereta rawan bendar ati. Iya belabaka Linggir enggau bala iya jai ati deka ngalahka Stana. Lebuh nya, iya bejaku enggau pengibun astana iya siku. Ngasuh iya madah ngagai Datuk Bandar seduai Datuk Temenggung. Awakka sida mai bala mantu penusah nya enggau jampat enti amat nyadi. Lebuh bala datuk dua iku nya datai enggau bala 60 iku kia, Raja James Brooke madahka Linggir enda patut mai bala ke stana iya malam hari enda ari padah dulu. Iya lalu ngasuh Linggir mai bala iya pulai enggaika sida diamuk bala datu. Enggaika bala manak sabung iya bisi bebadi ditimbak bala raja. Dia Linggir lalu mai sida pulai ngagai perau sida di pengkalan astana. Tang ati sida enda lantang laban ringka ke digantung dalam perau iya endang endur engkah pala Raja James Brooke. Sida pan lalu mulai ke menua. Di rantau ai, sida lalu munuh laut ke berikan di Nanga Sarawak. Datai di menua, iya lalu madahka ati diri enda tembu laban niat ati iya ke deka bedengah Tuan Raja empu enda ulih dikereja iya. Nya alai, Linggir berunding deka nurun ngayau baru. Lebuh maya tu, nitihka pansik menua Sarawak, penyampau mensia ke diau di Kuching maya nya udah manggai ngagai 8000 iku. Lalu pia mega menua ke dipegai perintah Raja Brooke nya maya nya udah ngerembai ari Kuching sampai ke Sungai Uya. Dalam taun 1849, lebih dua taun udah ke mai bala niki ngagai istana Raja James Brooke, dia Linggir lalu nurun baru ngayau beripak enggau lalu deka ngalahka Igan, Matu, Paloh enggau Serikai. Sida ke nurun tu udah tembu. Nebas umai bukit. Semua perau pengayau nembiak Linggir lebuh tu bisi 18 buah ari Paku, Layar, Skrang enggau Rimbas. Datai sida di Nanga Rajang, sida iya lalu ngalahka Igan, Paloh enggau Matu. Ari nya sida lalu mudik deka ngalahka Serikai. Datai sida dia, sida nemu munsuh udah ngadang sida datai, laban dipadahka munsuh ke bisi rari ari Paloh. Udah nya sida lalu betembuh enggau munsuh, tang munsuh enda alah. Nya alai sida lalu mulaika diri beguai ka ngalahka Kampung Duri ke apin lama udah alah laban bala OKP Dana Bayang Enam bulan dulu ari tu, dalam sadung enda berapa jauh ari nanga. Datai bala sida Linggir ba Nanga Kelaka, dia sida iya tepeda ke bala Raja James Brooke bisi ngipak sida ngena 40 buah perau. Raja James Brooke empu ngena perau ke diberi nama Singa Raja ke ulih ngundan 80 iku, lalu Charles Brooke ke enggau ngipak lebuh tu nepan perau ti benama Raja Wali ke ulih ngundan 60 iku. Udah bala Raja James Brooke berengkah nimbak sida, Linggir lalu mai bala rari nuju Nanga Saribas ke endur sida betempuh enggau bala raja ke endang udah ngipak dia ngena kapal Nemesis, Albatross, Rani enggau 40 perau Dayak Balau, Lundu enggau Laut. Meda utai baka nya, Linggir lalu ngasuh bala mayuh ngelanggarka perau sida ngagai tebing pasir Beting Maru. Lalu ngasuh semua bala ngelarika diri bedarat nuju Nanga Undai beserayung ke malam. Ari nya, ko runding sida ke rari nya, sida bedarat nepat ulu Sungai Undai pati Seribas entara enggau Batang Krian. Bala pengayau ke bedarat tu mega mai perapasan enggau tangkap ke ulih sida ngayau. Meda bala raja balat bendar nimbak, dia Linggir lalu mai perau iya enggau perau Abang Apong nempuh kapal Nemesis awak sida badu nimbak bala ke lari bedarat. Bala Linggir enggau bala Abang Apong nguji deka niki ngagai ngagai kapal Nemesis nya tang enda ulih Laban bala ba kapal nya balat bendar malu sida. Kapal nya lalu enda ulih tiki bala Linggir, nya alai sida lalu bekejang lari ngagai Nanga Batang Saribas. Taja orang ari kapal balat bendar nimbak sida tang perau enggau sida iya empu nadai kena leka meriam. Maya tu mega, perau bala pengayau ari Skrang nguji ngelarika diri meraka Nanga Saribas nuju ke Nanga Batang Lupar. Nya ke ngasuh bala pengayau ari Skrang bisi tasah bebadi ditimbak bala pengayau ari perau bala Laut, Iban Lundu enggau ari perau bala Balau. Taja pia, perau bala Apai Dindang enggau perau bala Penglima Linggi ari Skrang mujur ngelarika diri laban hari nyau ka petang bendar. Bala sida Raja James Brooke enda berani nitihka bala Linggir ngelaban malam. Udah sida lepas ari semua pemar, nya baru nembiak Linggir ke lari ngena perau tama ngagai Batang Saribas lalu mangkung setawak ngena pangkung kumbai kena madahka jalai pulai nuju menua diri ngagai bala ke bedarat pulai malam nya. Setawak nya dipangkung sida nya digelar sida Bunsu Remaung Negung. Ke agi dikembuan penulis tu di bilik sida di Kerangan Pinggai, Paku Sepauh dalam menua. Saribas. Nitihka rita ditusui B. Urban Vigors ngagai editor London Illustrated News ke bisi enggau dalam kapal Albatross maya nya, dia iya madahka bala Raja James Brooke bisi mai tiga buah kapal besai. Iya nya diberi nama Nemesis, Albatross enggau Royalist. Tuju sida tu iya nya nyerang bala munsuh ke bisi ngaga pengachau dalam Batang Rajang. Sida iya angkat kena ke 24 ari bulan Julai 1849. Datai di Lingga, Sida ninggalka kapal Royalist ba dia awakka dikena nyaga bala balau ke diau dia enti maya ditinggalka bala manuk sabung sida ke dibai raja nya ngayau. Sida raja angkat ari Batang Lupar kena ke 26 hari bulan Julai 1849 lalu nuju ke Naga Saribas ke alai sida semaya beranti sebedau belayar ke Nanga Rajang. Lebuh ke beranti dia, siku tuai bansa laut menua nya bisi datai ngagai sida lalu madah ngagai raja bisi meda 107 buah perau Iban Saribas enggau Sekrang Mansa sida dia nuju Tanjung Sirik deka nyerang orang ba sebelah Nanga Rajang. Ninga rita nya, Raja James Brooke lalu ngambi ulih ba maya nya mai bala iya ngipa sida Linggir pulai ngayau ba Nanga Saribas. Raja James Brooke lalu ngasuh Kapten Farquhar ari kapal Nemesis ngatur ipak sida dia. Sida nemu sida Linggir enda tau enda pulai nengah Nanga Kelaka tauka Nanga Saribas. Nya alai Kapten Farquhar ngatur Raja James Brooke ngena perau Singa Raja enggau anak menyadi iya Charles Brooke ngena perau Raja Wali mai 40 buah perau Dayak Balau, Dayak Bidayuh, Selakau ari Sadong enggau Laut ari Kuching ngempang Nanga Kelaka enggaika munsuh lari kia. Sida Kapten Farquhar empu ngena kapal Nemesis, Albatross, Rani, 40 perau sedadu tasik British enggau perau Iban Lundu ngipak ba Nanga Saribas. Sebuah perau ti pemadu iya laju dipilih sida nyadika wan ai lalu diengkahka ba Tanjung Sirik ngemataka penatai sida Linggir. Ba runding sida, enti sida Linggir bisi ayan, sida lalu beguai nesau bala raja ngasuh sida sedia negah munsuh lalu muru sida ngagai Nanga Saribas ke alai sida iya lalu besatup enggau bala besai ke ngipa dia. Aa, bala peninga ditu kitai pulai baru ngenangka sida Linggir enggau bala iya. Nyadi lebuh sida nembiak Linggir deka ngalahka kapal Nemesis tadi, ipar Linggir empu ke benama Chabu lalu labuh ke ai lalu enda sempat niki ngagai perau agi. Lalu iya rarat dibai ai ke tasik kin. Nyau kelama iya udah nyemerai, dia iya tetemuka apung lalu dikena iya nepan. Ngena nya iya rarat ngagai maya ai pasang ke mai iya ke tebing ke baru. Pagi siti, orang ke ba kapal Nemesis tepedaka iya empakap ba apung nya. Sida lalu ngepung iya ngena perau mai iya pulai ke dalam kapal. Datai di ba dek kapal, Dia tuai laut siku deka munuh iya tang ditagang Tuan Raja seduai Kapten Henry Keppel. Pedis ati ninga tuai laut nya deka munuh iya, Chabuk lalu numpu dada laut nya ngena tumbit iya, ke ngasuh iya luput. Chabuk pun lalu dikurung raja dalam kapal nya. Ari semua perau sida ke pulai ngayau tu tadi, semina perau Linggir empu enggau perau Abang Apong ulih mulai kediri ke menua. Perau orang bukai karam lalu penepan iya tasah magang. Nyadi sida ke betempuh tu tadi berengkah ari tengah malam datai ke dini hari 31 hari bulan tujuh 1849. Hari siti kena ke satu hari bulan lapan 1849 dia bala raja lalu beambika perau bala Linggir ke karam di tasik. Ngena nya sida mudik nitihka perau Linggir enggau perau Abang Apong ngulu ke Saribas. Sida lalu mudik Paku. Datai ba tumbuk laut di Nanga Buling lemai dua hari bulan lapan, 1849. Di Nanga Buling, dia raja ninggalka kapal Nemesis enggau perau ke besai ke ngundan ubat meriam. Lebuh sida mudik Paku ngena pasang hari siti, dia chabuk ke udah kena tangkap di Maro tadi lalu ditinggalka raja dalam kapal nya dijaga bala ba atas kapal nya. Bala peninga, nyadi jerita Linggir Mali Lebu tusun iya ke tiga tu dilengkaka aku ditu dulu au. Ila aku nyambung baru ba tusun iya ke empat. Ngarapka kita teperindang ninga jerita ditusi ku nya tadi. Pia mega aku ngarapka kita semua tau subscribe. Like lalu share meh channel aku tu awak ke nyadi peransang aku nerus ke jerita-jerita Iban ke bukai. Nya ngagai bala peninga iya ke bisi jerita uhh tau ga bekunsi enggau aku nengah email awak aku ulih nusi jerita nya ngagai bala mayuh. Bah mupok dulu aku. Bye.